Hello guys, hai no rong no jo tona ani susumta tripra vlog lam sogo angkai tini ang bai ikom kopi yang hade bo bai ang Agartala thangna nai tongo bai songni oro angkai abono tini ang angkai auto nasingma ek der gonta to pura lainai auto phayama gai sekang Koilanpur ma thangnai aro nise bus romoi ma thangnai angkai no rogadale tong dia ani vlog go angkai telangano an logi no rong no bo Agartala wo angkai gadale tong dia ani vlog pai asa view tu bufru dan phai sinai hai no khanai thongma rong se nai ma tong sio nai la buseng nai to obo kai no khang nai lama ante ki ka sawi ma thango phai lia tu oi pun khai hori ka de ta song Koilan no so pai ai tela murani auto kakka an thang se bas kalai sinai or bas time thang pai kha bas or malia kai tela mura thang gai bas kai no rong da le tong dia logo guys telamorane Koilanpur ni telamorane auto kamani nai nega de norobo kisa sidano khoramo sida khetre kong mani sa kawoi aram se nangli iko lori mabo tasa sidi sa kalaiti ungso ke tabu hengkai seng telamora sopai kha hengkai bas pemane ri kha o bas bam tino sia sorki jak ko kisi keplamang se bas bo dem thangjak ma oi jin tamu tini joto pura mangan driver bo naila driver bo ante bus driver bo pura padrik sa kai tong abo boyos kota abo kai mang joto isu sa tong pura guys angka ang ni je vlog kayo ne ang sai semalia ko bi thangata kan no so ko ye mai sak kha te ko kha ta bo ko dukan ni ki thil thaika ko khaye mani pa ye am se ko pi chau nang kam nim vlog khai ya sa continue ang vlog de khai ba ni wana sak thaka pura se khai bo bi thangata ang kai jung ta bo dukan ni ki thil la ye no ko thang tong go bu tong go ko nai de bai okay apa no wana suka kai ba kai ko ka ke no ko so ko kai ni no rong no sak sak li yang kai okay na ram tik no de dali tong di ani vlog go apa ke bolio haka tang male wano ko ke bustango so ko yo rum bisingo ko mane paiti phemani Instagram na khom okay norok bai horo direct malai sinai ang kisa Big Boss utti nai kana sap Big Boss nai comment khoi sabai de Big Boss angkai ani favorite show angkai kabo kisa sarap saref na oi Big Boss nai grana ke malai fian norok bai guys norok comment khai sabai la ani ang tam so phunggang ni ban chai man lia sam khang khung nai la no ko bai so ko wana suka angkai Big Boss nai tong mang sele thangka mane amo to pura ek der company angkai serap sa bathak nai uta angkai tabuk ani Big Boss favorite tong tong angkai fukra insan bai uko tan hina mani sarani borok doi jono no saja ko ang angkai sap Big Boss nai kisa comment khai sabai dia no angkai ang sa tong ma tei de Big Boss sa abun ta gai angkai tabuk to sal hapka angkai tabuk kai sakawo kasanai tema sa bai tonggo sakawo angkai borong oro kasanai tapi serap sa tongkoi yang angkai sawo mobile bonayo na hade ko he mises iko mo sai tonggo angka bono thok nai hinai na hadi hinai ti phekada iko nai de am se thok ya kamo som ka pra bongo tui bu tuyo angkai ba angkai tini gari kai phai mane ungko ni sime Koilanpur ni to chini parani auto bai phai ka ungkam ungko Koilanpur bai ungko angkai tam hinai tela mura jorang kai norong nok khana ama sa auto ba sa ke sam se kobdong mane khatra kobdong mane angkai ba abo aram nangli ya kawoi engka arone telamurani aku tola jora bas kai khama bo sida mo bo bas ka kiki ama mo kepala do abo ongkha abo kai phai do ka rikha man ma bo am teino tini abo no phai bai no sai khana re ma mo ni choka ma mo tang gai am se kam tei hine kepala kalai phung ka amo joto pura ma driver ro bo sa engkai na abo no tini bas kai phai mane na ro bo share khai na ni to guys khana ga de wain jek na masa kai de wan sa salam masa ta khang rai rok ta borok bihit besai dong gala gureng kai saka sindoro kunjak ya amo se asala kai
ane kisah drink rok kaina tabo amse ja gari wose kok banglai walai sa rang chani dong do aburai no rang di ne gen gurui no aburai kaita enkai emne ka aburai ni mokang na kesa mele tension ungjak bo ekdom khai ma sungsa abo haite dong mo bimang dong gang kono lok khai phayuta enkai ajala kasa mokol se kaham ke si phiyo ke si maya se rang chano bo kuno thanga se ya gor dola khaina se bin kuno plan kere rang ro khade thangsinai hinam te ke sano enkai yang burai ke gere no enkai gari bara suda se arbo ko bai tam nai o bas mane ko je rang na khanai tam hen awa borong no se rang rimaya bo aburi no maru ka bumti hayo khana sidano abo no kai to kai ja kana borok abo amte enkai taku buku khai ke bo ma tong ya borok ni kok bai haya de kana enkai abon bagai no ro ko sia khai wana hin tong enkai tak di sate bo rasa res na kalkarana dan so kata kan ti bokro hin tong ko ani enkai je tabu ketal ani blog nai tong nai rok nai please bisa no ro ma khabai ko jawo ani channel no subscribe khai di share bo khai di enkai comment khai di sap big boss nai enkai hamsno malai fe no rok bai ti kai next blog ko tabok te tam no phunok man norok no hai ta ga taw no bonok khria tin si sop payo leng bu ka ano mane jeng khai mane norok no phunok ra khata mane ang dine ga ga to thang tong norok share khai ka ga norok video sa tong ka ko like khai de please bisa subscribe khai de norok bi support na goan kha ba ke norok no koi jawo kai tinin vlog am sung sina hai no kisha misha norok share khai ka ka ang taw norok no ka kai ang jaga ka ham ro ko thang kai norok no phunok ga nang ang vlog khai ga malai fen norok by next vlog ko bye